sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore ARSA dá Mog bagir dormiyanit lagatar larái ókkol soler buli hoi Mogor midiyat lekédde. Iínoddá Mongdur mare Rohingya ókkolore Mog bagi gólibolla mojbur gorédde híin Mog bagir komandar ókkol Bangladeci de yíanolla ítarar hélaf ekcon loibolla Rohingya ókkolor torfóttun dorhás goijjé de híin ar duniyar ziín dhoóñr dhoóñr oganaizécon ókkol asé, iínottún Amerikaye niyoli giyé goi de, iínor zoriya Bormalla nuksan óibo de, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Óila sátot ziín Mog bagi asé, hítara Arkanor mare din bodin hódor baáre zulum ókkol gorédde yíanolla. Ziín Rohingyar azadilla átiyar dóijje de Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ítara loiyóre Mongdur uttore lagatar mukabela ókkol fottí din ór, eén hoi Mogor midiyar torfóttun lekér. Ar e noiya bosór cúru óiye lótiyóre fottí ekdin Mongdur uttore ARSA yáto ARSU loiyóre Mog bagir dormiyanit larái ókkol lagatar solat asé. Ar ziín Rohingya átiyar dóijje de asé, hítara Bangladecór héçagottún Bormát faráibar cómmare tará tará mukabela ókkol barbar ódde dahá zar, eén hoiyóre Mogor midiya zibá DMG asé, ibá mare leikké de yíanottún zana giyé. Aró hítarar leká mutabek Disemboror 6 tarikká Mongdur uttore Bangladecór bodhar Bodula, ziyánore Bendula fara buli hoó, yíanoddá Tenchon ziyán niki fara asé, yíanor dháke ARSAr membor ókkol ziín asé, ítara Bormar héçake gólibolla aiyédde híanor mare Mog bagiye dekíyore tará loiyóre tura gorí mukabela óiye, eén hoiyóre hoór. Aró tará lekédde bodharor hóbor mutabek ehón Mongdur uttore ARSA, ARSU ar RIM ziín asé, ítara becá-becí lorasora ehón barái diyé, ar tará mukabela goríbolla bicí toiyari gorédde dahá zar. Ar ziín bodharor hañsat fara ókkol asé, ítara bicí dhorar, kiyólla óile tará raitta ódde óite gile sur goríyore becá-becí góler gái, ar ek fóñçottún góli no faille ar rastattún góler gái, yíanolla ehónor thaimor mare aijja raitta adda 20 zon foijjonto endilla ARSAr membor ókkol góille. Ar Mog bagir torfóttun ítara góledde dekíyore ziín kinle gorédde Mog bagi asé, ítarar torfóttun hámla gorónor zoriya tarár dormiyanit mukabela óiye de, eén hoiyóre lekér. Ódode fúañti fúañti Januarir 4 tarikká Mongdur uttore Bangladecór héçagottún ziín Bormar bodhar loiyóre asé, héndilla Mog bagir gáñthi ókkol, kessú ókkolor mare ARSAr ziín membor ókkol asé, hítara raitta góliyore héndilla hámla ókkol goijjé, eén hoiyóre yó hoódde híanore dahá giyé. Aró tará lekédde ARSAr ziín membor ókkol asé, ítara 10 zon foijjonto ai aiyóre 10 zon gorí gorí raitta tará bodhar kros goríbar cómmare sur gorí aiyér. Ar Mog bagi ziín niki asé, ítara kinle gorédde héçe tará dekíyore guli maranor zoriya ARSAr torfóttuno wafes hámla goijjé de híanor mare tará loi mukabela óiye. Ar fottí din endilla hátkana ikká ukká mukabela ókkol ór. Ar hondá guttu hozon moijjé, hozon no more, yíanore héndilla hóbor faa no zar. Ar héndilla Arkanor bútoror hóbor mutabek ehón e 2026 góille lóti dui zon foijjonto Rohingyar azadir mujahed cóhid óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Aró hítara lekédde, Disembor 31 tarikká Thompiyú Lewér uttor dhákottú Bangladecór bordaror ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar gáñthit mari ARSAr torfóttun endilla zoñlottú luwaiyóre hámla ókkol goijjé, eén hoiyóre yó hoór. Baade Disembor 3 tarikká Welathong odda híinor dháki ziín Mog bagi ókkol asé, itarar uore ARSAr torfóttun becá-becí hámla ókkol goijjé, eén hoiyóre DMG News or mare leikké. Baade ódode ziín niki ARSAr membor ókkol asé, hítara din bodin Mog bagir gáñthi ókkolor mare hámla gorér, hámla goríyóre luwai zargói, iínor zoriya Mog bagittún mabala iínore hál goittí becá-becí muckil ói zargói. Yíanolla ziín niki Arkanor bútore asé dé pablik, itarar modot hámoká laibó, thiañye foicáye baade zaga zomine baade endilla informatione baade tarattún fous ókkol diyóre Arkanor zominore hefazotor saáte kontrol gorí rakíbolla zedún niki Ruáingga ókkol asé, itarar hámoká zorurot lagibó buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun din bodin tarár kessú tabbé ókkol banaiyóre farar zimmadari diyóre endilla Mog bagiye zulúm gorí fare fán rasta ókkol goríyóre diyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara fous ókkol moilleyó pablik moijjé buli hoi endilla propaganda ókkol tarár ziín niki midiya ókkol asé, iínor torfóttun lekédde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar héçe fous ziín asé, iín beca diya Bangladecóttun, ar endilla Nepalottún, Indiattún, Kembodiattún, endilla endilla zaga ókkolottún aiyóre tará Arkanore kobza goríbolla ham gorér. Héen hoiyóre yó zana zar endilla list mutabek. Yíanottún ziín Mongdu mare Ruáingga ókkol baki asé, itarar yó Mog bagi mare golibolla becá-becí saf der, thaim ibá mare bicí zulum gorér, ar fara fara manúic ókkolore barbar barbar endilla óuzuallai endilla boá garaiyóre taráre dómki ókkol der. Foóilar zibá niki program asé, íba dómki diyóre gólon, baade no fare de ói gile raitta raitta zaiyóre dóri loi zongói. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara goto hailla adda ziín Cueza Yekó asé, iínottún ek góror fisé ekzon diya foribó, ar ziín dibá híin abiyata hoicca ówa foribó, mela fuain, morot fuain. Zedún niki Indusara ummar asé, iín beggúnottún Mog bagir hañsé aiyóre training di ar Arkanor hefazoti entezamolla buliyóre ham gorá foribó endilla hoiyóre yó hoór. Ar endilla kessú kessú beca diya córot diyé dé héçe maiyafuain ziín óibo iín cúndor ówa foribó buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole ziín tará Mog bagiye hoódde asé iín mutabek zana giyé. Ar ziín cúndor óibo híin dhoóñr dhoóñr ofisor mare ham dibó, ar ziín niki cúndor no óibo híinore bát salon radar iínor ham dibó. Kintu tará hoití fous ókkolor mare golai, tarár fousor bol baráibolla, Arkanore hefazot goríbolla, eén hoiyóre hoileyó, e ziín niki yar age goillé, dahaiti gorí loi giyé, farattún dóri dóri loi giyé, iínore tarár héndilla bañdi hísafe Mog bagiye estemal gorédde dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki Bangladecór Bandorbon elakar mare asé dé Mog zati ziín asé, itará yó Arkanor azadilla tará ekkán Mog zatir dec banaibólla buliyóre becá-becí mehénnot gorér, nizor jan, mal, hár ekkán kurbani Arkanor zominolla Mog bagilla buliyóre dedde dahá zar. Ar héndilla onorá yiántun ekkán fothú ainní de hían dekíba, zibá uggúa Bangladecí, íte Bandorbonor mare táke, Bangladecór necenaliti asé, ar íte héndilla fous ókkol Mog bagittún nizaibólla buliyóre kempen ókkol goré, ar héndilla becá-becí thiañ ókkol hósta goré, ar híte Bangladecót táke, ar Arkanot uggúa Mog bagir dhoóñr kamandar, ar íte héndilla Bangladecí óiyore arekkán decór mare zaiyóre Ruáingga ókkolore kotole am gorédde héndilla uggúa gengor kamandar de hísafe ítar hélaf Bangladecór torfottún Bangladecí uggúa Bormat zaiyóre Arkanor azadilla buli hoi ham gorédde yíanor nam di Ruáingga ókkolore kotole am gorédde híanolla buliyóre e fothú yían saiyóre e Bangladecór hókumotor torfottún ítar hélaf ekcon loibolla ar Ruáingga koumor mozlum ziín asé ítarar fúañti tíai táki insáf dibolla buliyóre Ruáinggar nojuwan ókkol ar social media activist asé de ítarar torfottún hás goríyore hítar fothú só ar tar uniform só, baade íte Bangladecór mazé dhoóñr dhoóñr maincór loi taallukat asé de, iín só endilla social mediar mazé post goríyore Bangladecór hókumotor re dorhás gorédde, yíanor yó dahá zar. Ar héndilla Bangladecór héçagottún hárekka de Arkanor zominolla buliyóre nizaiyóre der, ar ítarar zaga zomin foicá óri zedún asé, iínoré kurbani der Arkanolla buliyóre, ar Mog zatir ekka de dec banaibó buli hoi Ruáingga koumoré Arkanottún sáf goríbolla buliyóre tarár moksód ó fura ói zargói de, yíanolla buliyóre Arkanottún Ruáingga ókkol sáf gorí nofaré fán zeén tará zulúmkur asé, ítararé sáza dibolla Bangladecór hókumotoré Ruáinggar youth ókkolor torfóttún dorhás goijjé de, yíanor yó dahá. Ehá Bangladecór hotá félo eddíkka, ziín Bormár mazé tholoiye gorér, tholoiye gorédde híinoré oinno dhoóñr dec ókkol ziín néki tholoiyélla baade dhimokresilla buli hoi fán ókkol de, iínoré estemal gorí decór bútore dhimokresi aníbo buli hoi nizor fet faledde becadiya ziín jenosaid goijjé de héndilla hudún zati Bormár, ítara duniyar modotolla buliyóre dhoilla bodhoilla propaganda gorí goríyore héndilla tará ham ókkol goríyore zar. Ar híinoré NGO ókkol banaiyóre NGO through duniyattún thiañ ókkol hásil gorér. Ar héndilla din Amerikar hókumotolla buliyóre honókka de hazot nuaiyé de, yáto Amerikar citizenolla honókka de hamot nuaiyé de, honókka de faida no de, héndilla kulahale 60 foijjonto organizationottún Amerikaye fund diya bon goríbo, ar híinor membershipottún baáir giyé buli hoi Donald Trumpor torfóttún goto hailla ekka de order fas goijjé ar sain gorí duniyar muúntu elan goijjé, ar organization iín hunná hunná iínor baboti yó nam geram kúliyóre hoiyé, ar héçe bútore 31 foijjonto organization UN or átor nise asé de héndilla, ar 35 foijjonto independent héndilla organization kulahale 60 foijjonto organizationottún Amerikar hókumot sáf goríyore niyoli giyé goi ar modot nogoríbo buli hoi order fas goijjé. Ehá endilla UN or dá international NGO ókkolore modot nogoríbo buli hoiyore niyolonor mani óilde, ére beca beci Bormar mazé modot gorédde héndilla NGO ókkolore yó Amerikaye modot nogoríbo buli hoiyé de yíanolla. Yíanor zoriya ze niki PDF ókkol baade NUG asé dóro, ar zedún niki átiyar dóijje de dimokresilla buli hoi, ar hána fina modot gorór buli hoiyore zine niki fet faler, bidecor mazé taigar didi, bidecor mazé ikka ukka duñrer, zine Rohingya koumore jenosaid gorónor mazé modot goijje, ar hotáye modot goijje, ar hate speech loiyore pablikore uksaiyé de héndilla manúic itará modot ókkol fadde ínottu aró gorom ói gilgói, ehón tará thánda foriyóre aiyédde dahá za. Kiyólla, ínororó muckilati foribó de héndilla óile gura fuaindóre, maiya fuaindóre, bura maincóre, lekáforat baade environmental ze niki ham ókkol asé, dimokresilla buliyóre ham gorór buli hoi NGO banaiyé de, itarar uore dhoóñr ekka dabba aibó ar nuksani aibó, becadiya tarar ham ókkol tíyai zaibó goi de yíanore dahá zar. Ar hás goríyore Amerikar honó faida no de, Amerikan ókkolor faida no de héndilla NGO loiyore Amerikaye honó ekkán taalukat nái ar modot ó no goríbo. Donald Trumpor torfottún zibá niki búçor mazé tíyail American first baade duniya. Yáni agottún Amerika baade oinno dec. Yíantu óile Amerikare lagatar ek nombor mazé duniyar ek nombor dec hísafe kayem rakíbolla buliyóre tar zibá niki plan asé, Amerika powerful boni ózze tákibolla zibá niki asé, ibáre héndilla tará mozbut goríyore rakér. Mesalor torore duniya thíyar mazé bituwala dec beca beci asé, fañssán asé, onora zano, e fañssánor mazé duniya thíyat héndilla bitu power ek lombor óiye de híyan óilde Amerika ar Cina, Racia ze niki asé, itara bitu power kuwalaliyo duniyar peace and security re hefazot goríbo buli hoi, duniyar arthik bebosta, economic, yáni sódorir bebosta zin asé, inore ódode mozbut gorí kayem rakíbo buli hoi zibá uggwá wada nama goijje, ibáre óde tará nogorér zendilla Amerikaye zedún ham ókkol gorér. Ín mutabek sailé Amerikaye duniya yiánoré solar fán endilla óizargói. Kiyólla 2025 mare Donald Trump e zibá uggúa niki hotábattára hoiyé, ar ziín niki USAID asé, ibáre de ettór mare bon gorí felaiyé, íbar zoriya 100 kuriyán foijjonto decór uore nuksani foijjé, ar 100 kuriyán foijjonto decór mare USAID or through endilla modot ókkol goijjé dé, iín de ettór mare tíya goráiye, e daga híinor mare háiti loiti beca beci muckil ói giyé goi, hás gorí ziín torki ódde dec ókkol asé, ítaralla ekkán dhoóñr nuksani aiyé. Kiyólla Amerikattún bosór bosór fond ókkol de de héçe, ziín dimokresilla mehénnot gorédde hítaralla, parti ókkolólla, baade átiyar doijjé de hítaralla, átiyar ókkol, baade tiañ foicá, boóut dhilla modot ókkol ziín niki asé, yáni UN or mare modot goillé yó, tin borat goríyoré ek borat Amerikaye de, ar dui borat duniya thíyaye de de, yiánoré endilla tarár report, review mutabek zana giyé de yiánolla Amerikar hotá óilde veto wala power añára no, duniyar mare añára bana dec no, aró dec asé, beggúnottún zimmadari fuán fuán goríyoré borak gorá foribó, zendilla Cinaye dui lombor zettór mare thoóijje, Cinaye bosóror mare hodún modot gorér, Amerikaye hodún modot gorér, Raciyaye hodún modot gorér, UK ye hodún modot gorér, Frans e hodún modot gorér, iínoré review gorónor baade ítara añára duniya solar fán óiye, añára sára agottún añára mozbut táki, baade duniyar gín báfiyum buli hoiyóre Donald Trump e American First zibá niki project asé, ibár uzu táki, ziín bidecitta ókkol asé, iínoré yó niyalai der, ar ziín student visa loiyóre lekáfora gorédde ítara adda Amerikar kanun honó hotá zodi báñgi dóito gile ítarare yó sófor gorái dibó, endilla hoiyóre, hás goríyoré daházar. Ar ziín niki Venezuelar mamela asé, iínor babote parliament ziín niki asé, eçé uggúa bút óiye, zibár mare Donald Trump or zibá niki laráir power asé, híbare rukí felaiyé dé yiánoré yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar híanor rukónor zoriya Donald Trump e hoódde, añáre honíkka rukí nofaribó, añáre aññí baade honíkka duniyar mare rukí nofaribó, aññí ezzone be añáre rukí fariyúm dé, añáttu mone hoódde yián gorí fariyúm, en hoiyóre endilla hoódde daházar. Fúañti fúañti Donald Trump e hoódde Amerikaye hámoka Iranor mare hámla goríyoré zaibou buli hoi aijja arekbar hoiyé dé yiánoré yó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó dé yiánolla buli aró beca beci cúkuriya. Lagatar montu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.